Waranqa watas pasachun, ama chinkachunchu. Yuyarispa ñawpaj kawsayninchista. Entrevistas con sabios de la comunidad. Qhawarispa identidad cultural, costumbres, saberes ancestrales. Petrona. Petrona, apellido? Ábalos. Petrona Ábalos. Doña Petrona, kan, maymanta kanki? Noqa kaymantapuni kay Cristo por venir. Cristo por venir. Chantapis imayna karqa unay Presto? Karqa ajina hatun? Na, na hatunchu karqa, huch'uystu karqa, kay karqa, pistaqa karqa. Hutin. Ya, chantapis imawan kawsakuq kaq kankichis unay? Unayqa truytuwan saritawan kakuyku. Lawitaswan, eh? Lawitawan. Chayta maymanta apamuq kaq kankichis o llank'aqchu? Llank'aq tatay, usaypi llank'aq haqaypi haqaypi. Ya. Llank'aq kanku. Unayqa poqo sarapis trupa papapis. Ya. Chaywan kakuyku may awas rantikun arretusta phitista hatun hatun día nispa. Santiago chamuq, cuando chamuq Chaypaq karqa. Ari. Hatun diapaq rantikuq. Ah, chayllapaq rantinakaq. Ya. Ya, chanta kapusunki qhampata kay ovejitasniyki, unay chaywanpunichu uywakuq kaq kanki? Karqanku uwihasniyqa unayqa ashka karqanku, wakasniypis karqanku, uwihaypis karwaypis ashka karqa. Ya, imana? Wawasniy t'untasqa kajtinkuqa kapuwarqa. Ya. Ya, kay ovejitaqa por ejemplo campopiqa sumaq sirviwanchis, eh? Ari, sirvikun. Imitasta, por ejemplo, paykunaqta mikhukunchis. Aychitan mikhukunchis. Willmitanwan imata ruwanchis? Willmitanta phishkakuspa kamatapi tukuy ima ruwana kaq unayqa. Punchu, llislla, unaypi. Ari, pero chaywanpuni p'achapis, eh? Ari. Chay astawan aguantaq tukuyman, eh? Chaypuni aguantaq. Mana kayqa karqachu. Mana? Mana karqachu. Awakuqcha kaq kankichis. Awakuq kayku, chay puro kayku. Punchu awana bolborantis tiñina, tukuy colorcituta. Imawan teñiq kaq kankichis? Bolbowan, misuk'ayuq chayqa, na millu. Chay millu imaynataq kaypi t'ika hina, eh? Ari, yuraq tawinti kankuna chinkapunku mana winti bolbowan tiñiykupas kanpas ari. Chaytaqa t'impuchikchu kaq kankichis? T'impuchik kayku llant'api. Llant'api chayman churaq willmata. Q'aytuta churayku. Q'aytu. T'asaspa, pharis k'antina chayta. Solo ruwana kaq, ruwanalla kaq una. Ya, kunan kay ovejitamantapis chay willmitanwanqa p'achitata ruwakuq kaq kankichis. Aripuni, p'achitan kayta. Chanta akitanpis sirvincha? Sirvin, kusa apaypa akitanqa mejoran hallp'ata. Hallp'ata. Chaywan puqun papapis kusata, ankulapis puqun angulakuata. Chay wanitupiqa kusata rin para kaqtinqa, kunan mana para kaqtin mana chaypis. Chayrayku, chay, kay animalito sumaqpuni kachin entonces, Ari, chay mejoran. Ya. Manaña kaqtinqa niña, mana mejorasqa hallp'a puquña llank'asqapis machipa. Ya. Unay imaynata cuenta kuq kankichis, por ejemplo, paranqachu, nichu, intitachu qhawaq kaq kankichis? Ah, intita pero qhawanchikpuni paranqachu kunanqataq kunan inti waschaykuspa, killa waschayku parananpaq, uchanqa wayrananpaq. Para kallaq unayqa, alachakuqtin, alachakuqtin, sik'irma alachaykuspa paranqa loquean munaspa, nisqankuna yampatapas chay. Ari. Chay kuraqkuna sachilankuna, qhawallankuna kunan ninchik sik'irma alachasqalla pero mana paranchu. Mana paranchu pero, eh? Ay, kay hina uqipurwa. Alma futitas kunan kay wataqa wawasnin, ay, may, uywa, uywa ashtawanqa. Pero paraqtinqa ariya kanmanpuni imapis. Yakuwanpuni. Ah, yakitu kaqtinpuni mana paraqtinqa puyupi ch'akipunqa pelaspa pisyapunqa. Ari. Ah. Ari. Chantapis imitata mikhukunku kay ovejitasniyki? Pastota mikhukunku, chhallita kaqtin chhallitata hallch'apuni, tukuytata mikhukullanku. Ya. Ñuqhitusta, pupitasta qarakuna. Ya, ima horasta michimunki, hatarinki michinaykipaq? Mays uwiha kacharishanku chay horata lluqsinku. Awasnanqa mayta tuta kay tutaman kacharpani purikullanku kunanqa alarakamushan waqaspallaña purinku. Ninku chimpas marinku ari. Ya chaypi mikhumunku. Mikhumunku hampullankutaq waqaqti. Ya. Supama rinayan kay ah. Ah. Imaynata waqyanki? Chitita nispa. Hamullanku. Hamuwan. Munaspaqa mana hamunchu mana munaspaqa. Ñawisitunta khani. Kashanqa. Ah, punkishan, eh? Ah, punkisqa. Ya. Chaymanta las tarde en ladito ima horas kutimuq inti wasayku tincha hampunku, eh? Niri mana raticha harqanpullankuta yakitu harqurquni harquni kutirpullankuta. Ah. Mikhukamunku chaqwaspa patankunaspa pallakunku. Ya. Qanqa riqtiyki ovejitaswan apakunkichu mikhunitata? Mana apakunichu kashtusapaq karito manispaqa apakunipuni. Ya, imitata apakunki? Imitatacha wayk'ukuni chayta apakuni. Aritu montecita atiniñachu mana kiru kajtinqa. Ajá, Mana. Chanta imawanki tachikunki? Kanchu tal vez plantitas ¿no? Churaku laq'ay. Ah, no, kay pisquitos hinakuna chay chaki tariwanchik manawanchik. Ya, chay chay fresquito ima sutikun chay plantitas? Kan ponipis mawlaskunas kan ponipis mana kunanqa hanchipira. Ah, Chaykuna laq'arpanchik ponipis mawlas kan pis kan poni chay pampasitos laq'arpanapaq. Chaywan laq'akunki. Chaywan pasachin chay. Pasarichin k'ajaqtin pero mana k'ajaqtin mana. Porque unayqa qhuritasllawan tanikuchik. Tani. Ah, qhuritasllawan ah. Makaqchu doctores. Mana karqachu. Kaq kanku aceros apayachkanku hampita chaykunata kutarpuna kaq unquy hap'ikutinpis ayranpis imas ñasachisqanqa Kampanpis tukuy ima phinki phinki tukuy ima tantarpuni chayta Ñapis tukuy chayninman chayasun kay entrevistamanta kashani de Radio Chaski entonces tal vez imitata niriwaj kay mana qunqanapaq kay jóvenes kaqkunaman kay culturanchista p'achitasninchista takiyninchista kan no ve entonces tal vez astawan kallpachanallamantacha kashanman mana chinkananpaq. Chay culturanchik Ari. Kallanpunipis. Pero unayqa kaq eh. Ah, kaq kaq. Tusuqcha fiestaspipis eh. Tusunku kunan kaqllanpuni chay manayuqkuna kaqllan. Ya. Pachasnin. Ya. Entonces wak kutikama kachun doña Petrona eh. Ari ari. Ya, wak kutikama kachun doña Petrona. Gracias señorita. Uyarishpa.